Hello viewers, aji laga video te moi laga hisab te letters khan majo te sabse mysterious letter moi pra dikhi pa mohan sob pra janibole eneka porai dibo. Hello everyone, moi laga naam tu, shh, last te hi jani lobi. Moi pra ghor bhangai di, families khan alag alag kuri di, apna osor te thaka bacha khan moi khichi loi. Aro etu tu ekta chutu suruwat hi ase. Moi tu diamond pra bi dam ase, gold pra bi dam ase. Moi pra ani dia dukh tu upai nai, accept kuribole hi lagibo. Judi moi ke lagile yad rakhibi, moi joldi pai jabo. Hunibi, moi hodai apna osor te hi thaki. Schools te, towns te, cities te moi ase. Dhoni khan logote moi thaki, aro dukhiya khan osor te bi moi thaki. Apna berai thaka rasta te moi thaki, aro apna laga dorwaja osor te hi moi ase. Moi laga power tu bishi maza ase. Ekbar kosis kuri kena sai sabi. Etu piche te hi dikhi pabo moi kiman bhal ase. Hoile bi ketia apna moi logote thakibo, asani pra moi ke charibole naparibo. Ekbar hi try kurise koile moi ke charibole paribo. Hoile bi duibar, tinbar try kurise koile apna laga atma tu moi laga hoi jabo. Moi pabo nimite apna ki bi kuribole monjur hobo. Moi laga nisha jadu pra crime commit kuribole apna bhoi nohobo. Moi laga pleasure tu iman bhal ase ki apna kam kuri kena dukh kura chari dibo. Moi nimite apna niju ma ke misa kobo, aro apna baba pra ju kuribole shuru kuribo. Moi nimite apna pra baba ma laga sukut pani girai dibo. Apna niju realize kuri kena mon dukh hobo, hoile bi bishi deri hoi jabo. Apna laga bhal niyam khan aro apna tu kineka baba ma pra dangor kurise, etu khan sob tu pahori jabo moi nimite. Apna laga dimag te moi ke hi yad ahibo, aro moi pra ki hekai etu hi apna manibo. Moi pra bacha khan tu niju baba ma osor pra dur kuri di, aro baba ma tu niju bacha khan osor pra dur kuri di. Moi pra dunia manu khan ke Ishwar chari kena jabole di, aro bhal sathi khan alag alag kuri di. Apna laga hath pra moi sob loi lobo. Apna laga bhal chehra, apna laga bhal kam khan sob moi pra chini kena loi jabo. Apna osor te hi moi thakibo, kot te bi moi najabo. Moi nimite apna pra sob chari dibo. Apna laga family aro even apna laga niju ghor charibole monjur hobo. Sathi khan ke chari dibo. Dusra bhal jiban chari dibo. Last te apna tu ekla hoi jabo. Etu khan sob tu moi nimite apna pra kuribole ase. Moi pra apna laga hath pra loi hi loi thakibo. Apna pra moi ke dibole eku nabacha ta. Moi ke charibole parise koile dunia te sabse lucky manu ekta ase apna tu. Moi ki ase janibole try kura khan ke warning di ase. Moi logote nakhelibi. Etu ekta game nohoi. Moi ke chance dise koile apna ke pakla kuri dibole sosta ase. Apna laga gao mangso ke moi pra kam kuribo. Apna laga dimag opor te moi pra control kuribo. Apna laga gao mangso aro atma tu completely moi laga hoi jabo. Rati te bhal nim te ghumabole nadibo. Moi laga awaz hi pukhibo apna laga matha te. Present lagai nohoi kena apna laga ahibole din bhal khan biya kuri dibo. Etia jani lobi, etu khan sob tu apna nimite moi laga gift hobo. Etu khan sob jana piche te apna mon dukh hoile bi bishi deri hoi jabo. Upai nai, moi tu apna laga ase kobole olai jabo. Apna regret hobo, moi ke kile try kurise koi kena. Dusra manu khan bi eneka he last te regret kura khan bishi ase. Hoile bi ki kobo, apna he moi laga osor te aha tu. Apna janise eneka hobo koi kena. Bar bar apna ke moi logote nakhelibi koi kena warning di thaka tu. Apna pra moi laga power ke challenge kuri kena uthise. Etia tu moi hi tu apna laga master hobo. Apna mati bithor te ja time te moi bi ahibo. Etia moi logote log paise koile apna ki kuribo? Moi ke try nokuribo, kuribo, apna laga khushi ase. Apna pra huni kena thaka opor te bi sabse dangor dukh moi pra anibole paribo. Etu pra ahibi, moi laga hat lobi, moi apna ke norok te loi jabo. Hello everyone, moi laga naam tu hoile Drugs ase.